Büün bizim aylemizin kurbanı olcazım. Hem bobacıımın ayoz günü, bilerim. Bän dä bilerim artık. Neresini kapacez büün? Gideriz restorana mı? Uuu, romantika! Vah! Duruklan, Filço, restorana büün gitmeeriz. Yortuyu bakacez evdä. Neçin? Neçinki büün aylemizin yortusu. Aylä yortusunu sa adetlerä görä evdä lääzım bakmaa. Diil mi dooru? O zaman çabuk tutuşturun ateşi. Tokluyu mu osa olacıı mı pişirecez? Bana kalsa, toklucuk taa datlı. Siz sa nicä düşünersiniz? Filço, sendä sansın alergiya koyunnara. Bendä pişmiş tokluya alergiya yok. Hiç kahırınız da olmasın. Vah!